Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 14 de Blank de Serios 3 de 4 Cenemos las tres juntas basados en el libro. ¿Qué tienes tú que yo no tenga? Mi talla de bra es grande. Esta vez asomé la cabeza y le dije eso sin sentirme intimidada en lo más mínimo por esas miradas traviesas. Eso es algo que una niña como tú no tiene. Lo haré cuando sea mayor. Voy a leer la novela. Nguyen dejó de hacer tonterías y se recostó para seguir leyendo la novela. Sin embargo, ella miró y preguntó ¿Quieres escucharme leerlo? Está bien, así no tengo que usar mis ojos. Tengo una idea. Nguyen chasqueó los dedos y me miró con determinación. Haré audiolibros y te los enviaré. Puedes hacer comentarios. Es una buena idea, ¿no? Parezco alguien que tiene tiempo para eso. Ark, la chica alegre hizo pucheros de frustración. No eres nada linda. Ese es mi lado malo. Ahora estamos un poco más cerca. Te los enviaré hasta que los escuches. Oh, por cierto, ¿qué título debería obtener si quiero ser DJ? Cualquier cosa. Rara vez veo personas que siguen una carrera de acuerdo con sus títulos. Mírame, tengo una carrera de arquitectura, pero no tengo trabajo. Entonces les pido dinero a mis hermanitas. ¿En serio? Sería bueno si pudiera estudiar lo que me gusta. ¿Aún no lo sabes? Aún no. Ya eres mayor. Estoy confundida. Pero lo resolveré. No te preocupes. Digamos que creo que sé lo que quiero hacer y lo que me gusta. ¿Qué son esos? Enuméralos. La pequeña sonrió alegremente y levantó los dedos para contar como si tuviera mucho que enumerar. Primero quiero ser DJ, ajá. Dos, me gusta si algún día seré tu amante. ¿Tu madre seguramente te dejaría hacer eso? Tres, no me gusta mi madre, el fin. Me reí con adoración. Probablemente ella era como yo, era cuando me rebelé contra mi abuela, podía entenderla. Cuando Nguyen está a punto de acostarse y leer la novela en voz alta, palabra por palabra, sonó su teléfono, pero tan pronto como vio el número de la persona que llamaba, puso una expresión de aburrimiento y siguió leyendo. Contesta, es molesto. Pondré el teléfono en modo silencioso. Cuando Nguyen extendió la mano hacia su teléfono, yo lo levanté primero. La pantalla mostraba la palabra mamá, así que contesté la llamada en su lugar. Hola, kun Pinfa inmediatamente reconoció mi voz cuando la escuchó. Estaba impresionada, pero eso fue todo. Yo era una edición limitada. Una vez que era parte de la vida de alguien, era difícil olvidar incluso mi voz. Tu hija está leyendo conmigo, no te preocupes, la llevaré. Estoy pensando si debería preocuparme más ahora. No hagas un escándalo. Utilicé un tono de voz serio. Noen dejó lentamente la novela y me miró impresionada. Pinfa se quedó en silencio por un momento antes de responder. Lo lamento. Está bien. ¿Quieres que tu hija se vaya a casa? La llevaré ahora. Ya que vendrás, cenemos juntas. Tengo algo que discutir contigo. Mirá Noen por un momento mientras dudaba, pero estaba bien, podía manejarlo. Claro. Me reuniré contigo para cenar. Espero que haya chicken mazamán en la mesa. Ah, sonreí por la comisura de mi boca porque sentía que había ganado. Por supuesto, era demasiado tarde para preparar un menú que requería tiempo para cocinarse. Tienes que entender que no puedo simplemente comer comida común. Ya sabes cómo soy. Entonces comemos afuera. Fa, sí. Está bromeando. ¿Por qué estás tan callada? ¿Has cambiado mucho? ¿Estás bromeando ahora? ¿Hablas muy en serio en el pasado?